Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sana kalau mengenai bahasu bakato bana bajalan lurui tagak di nambana mau komedi ya. Kalau bahasu mode itu tuh ndak usah lo tuh sana turui nambo. Karena di Minang tuh sangat banyak orang-orang yang menganut ajaran moksa, ambiri yang nan gayuang nan tinggam palasi. Banyak dan di Minang tuh. Kalau tinggal di kampung di sana jangan coba-coba lo babasu mode ambo bakecen makati pendutu padua tuh ada bukti kan bakecen lo dasar nama-nama suku di Minang otak kadang atau orang-orang Minang dungu maikuin segala sesuatu ndak jaleh atau nan baso-baso nan ada di akun Facebook Penghulu Merapa Alam maupun di channel YouTube Andi Khalifah Minang Onesiawi. Apalagi nan sangat-sangat tegas tuh bahasu ambo. Pokoknya nan malangga bakato bana nan itu kanai de ambo bakato bana tuh mah. Ada usah lah sana ikuin dah. Di channel Andi Khalifah ABSSBK tuh tegas bahasu tuh. Kamu itu sana ambo kok dek tinggal di rantau kan, tapi alah 3 kali PP ambo ke Sumbar tuh sana tiok ambo pulang ke Sumbar tiok trip tuh nado rato-rato nama janji yo ambo tuh tibu ambo di Padangnya hilang ndak tangguang lo do bacaro krek kayu bacaro ladiang bak candor ladiang basuhnya di mesos kan tibu ambo di Padangnya hilang atau lo mau derang wak tuh. Jadi cukup sana share aja kalau kau protes ke Candi ambo membagian channelnya ambo membagian statusnya itu aja kecek kalau kau protes kayaknya ya lah itulah sana terima kasih.